من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Bann frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, nou program azordi se avek tit "Ki mo bizin fer pou vinn enn Salafi?" Anverite, Lislam se din Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn kafir li'nn tann parle de Lislam e li pe montre li interese avek Lislam, si li resi ariv ziska Lislam, li pou bizin travers par sertenn bann parol ki li'nn tande. Li pou tann dir, Lislam, se enn relizion barbar, koup lame, lapid dimoun, touy dimoun. Li pou tann dir, Lislam, se enn relizion, madam pena zot liberte. Li pou tann dir, le profet de Lislam, Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li ti marye avek enn tifi 6 an. Li pou tann dir, Al-Quran, se enn liv ki pronn laviolans. Li pou tann bann koze parey lor Lislam. Si li fer so resers e li kontigne fer so resers, li pou trouv ki sa se bann mansonz. Sa se bann mansonz. E li pa posib ki lor later Allah pena mansonz lor Lislam. Kantite manti ki dimoun pe koze lor Lislam, lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor Quran. Mansonz la, li, kouma dir, li toutotour Lislam. Pou nou ariv ziska Lislam, nou pa pou kapav ariv ziska Lislam exsepte par travers sa bann mansonz la. Parey kouma Jannah se larekonpans d'Allah, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki Allah Taala finn antour Jannat avek ki? Avek bann difikilte. Enn dimoun li pa pou rant dan Jannat tan ki li pa'nn travers par sa bann difikilte la. Tan ki li pa'nn travers par sa bann difikilte la. Donk, Lislam se din Allah. Enn kafir, li'nn tann parle de Lislam, li'nn tann parle zis seki move. Lislam, Muhammad, Quran, bann mizilman. Ladan li kapav enn tipe rezon tou selman. Bann mizilman. Tou sa seki li'nn tande la, si li al lir avek enn lespri pou sers laverite, li sinser, li pou trouv non, li pa koumsa. Li pou koumans dir, be non, mo pe trouv Lislam korek. Mo pe trouv Lislam korek. Tou seki bann la pe dir, li pa koumsa, li pa koumsa. Oubien, li koumsa, me kan nou gete, li pa enn problem. Li pa enn problem. Koup lame voler, touy enn dimoun ki'nn fer krim. Wi, vremem li koumsa. Me kan donn explikasion ki bizin, dimoun la pou trouve, non, me li korek la kouma li ete. Alor, kan li koumans inklinn ver Lislam, la so bann kamarad pou dir li, ki to pe pans pou aksepte Lislam? To kone ki vedir sa? Pou fer khatna. Pou fer khatna. Li pa fasil aksepte Lislam. To kone ki linplikasion aksepte Lislam? To pou kapav viv kouma mizilman, twa? Li gagn per. Pou aksepte Lislam la, pou al fer khatna, linplikasion, kot pou bizin pase, dan ki bord, ki bizin fer, ki pa bizin fer, kot bann la pou amenn mwa, pou zot fer mwa rant mizilman. Ki linplikasion, mo pou kapav viv kom mizilman? Bann shaytan fer waswasa. To pe trouv Lislam interesan. Get bien. Get bien. Aksepte Lislam pa enn zafer fasil sa. Ena boukou linplikasion, li pa fasil viv kouma mizilman. Mizilman mem pa viv kouma mizilman. Vwala, li ena enn tipe rezon. Mizilman mem pa viv kouma mizilman. Twa, aster to aksepte Lislam, to pou viv kouma mizilman, to pa pou kapav. Ok. Allah Rabbul Alamin gid li. Li zwenn enn imam ki lor sunna. Imam la dir li de parol, oubien trwa parol. Lislam, la relizion di Kreater, li sinp, li fasil pou idantifie li, li fasil pou konpran li, li fasil pou met li an pratik. Li dir, vre? Li dir, wi, wi. Li pou poz kestion, me ki mo bizin fer pou vinn mizilman la? Ki mo bizin fer pou vinn mizilman? Imam la dir, be aster la, nou fer twa vinn mizilman la. Ki mo bizin fer? Me non, nanye. Mo explik twa, si to'nn aksepte seki mo pe explik twa, be to fini vinn mizilman. Sa enn tou. Pena ou pas dan board, non, katna. Katna, apre nou koze. Katna, se enn lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, li pa enn kondision pou aksepte Lislam. Li pa enn kondision pou aksepte Lislam. Ki mo bizin fer pou mo vinn mizilman? Mo pou explik twa sertenn kiksoz. Si sa explikasion la, to trouv ki li vre, to aksepte li avek to leker, to pronons li ek to lalang, mo pe aksepte sa kom verite, to'nn fini vinn mizilman. Lamem? Wi, lamem. Aster lamem? Wi, aster lamem. Me li fasil alor, me li fasil. Li fasil. Lislam, li fasil pou idantifie li, li fasil pou konpran li, li fasil pou rant ladan, li fasil pou viv li, li fasil pou met li an pratik. Pena nanye difisil. Wi, bann ki zot leker malad, zot trouv Fatiha difisil. Ena bann dimoun ki zot ena bann maladi dan zot. Sinon, Islam, din le Kreater, li pa kapav difisil. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met difikilte lor nou. Alor, bann frer, nou ena as-salafiyya, bann salafi. Si as-salafiyya se Lislam otantik, parey kouma li inposib pou ariv ziska Lislam, eksepte par traver bann mansonz, bann akizasion, bann boufonnri, li inplik ki pou enn dimoun li ariv ziska salafiyya, li pou bizin gete, tann enn trale koze, bann salafi, to konn bann salafi twa, to kone ki vedir salafi? Enn trale koze, bann la kokin madam, bann la kokin masjid, bann la koumsa, bann la koumsa, zot lage antre zot, tou kalite koze. Inn fonde par Amerikin, Zwif pe kontrol zot, bann zom lerwa sa, bann kontan Larabi Saoudit sa, bann ki pro konser dan Larabi Saoudit sa, bann ki kontan kan madam pe danse dan Larabi Saoudit sa, tou pou tande la ou. Ou pou tann enn trale koze. Enn dimoun, enn zenn, li pe koumans interese a salafi. Parski an verite, li koumsa. Kouma bann kafir ogmant zot latak lor Lislam, zot intansifie zot boufonnri lor personalite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn enn, vedir sa, li kre dan leker sertenn bann kafir enn sertenn kiriozite, zot al lir lor Lislam la. Zot al lir lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot sannla li pe atak Lislam, ala Lislam gagn ledesi. Koumsa mem, ena bann zenn pe interese avek salafiya, kifer? Sa kantite ki zot pe tann dimoun koz kont salafi, sannla, lot la, sannla, lot la, dan tou masjid, dir ou khoutba kont salafi, kiete salafi la? Koumsa li mont sa, tousala bizin fer khoutba kont li. Li interese, li rod kone kiete salafiya. Bann la dir, ki to pe rod vinn salafi, to kone ki vedir salafi? To, si fer kone li enn tifi, kouma dir, to misie mwa ekat, fini la. Fer kone enn zenn fi, li pe interese avek salafiya, ki to pe interese ek salafi, to misie pou marye kat. Alor, li pou tann enn zenn garson, enn zenn fi, li pou tann lor as-salafiya, tou kalite koze, tou kalite koze. Si Allah Rabbul Alamin finn ekrir le bien pou li, li pou al lir, li pou etidie, pi Koran, hadith, parol bann salaf, parol bann oulama. Koran, hadith, parol salaf, parol oulama, pa pe tann parol Netanyahu, sipa Bush, sipa Clinton, sipa Tony Blair, pa pe trouv nanye ladan. Pe trouv Koran, Hadith, parol bann salaf, parol bann oulama. Dir non, be, pe paret korek. Ase pe koz parmi so bann kamarad. E be salafi la, pe paret korek. Mo konn bann salafi dan mo landrwa, zot korek. Mo konn, mo ena bann kamarad, zot korek. Pe pa, ki to pe pans pou vinn salafi? To kone ki to pe pans pou fer la, to pe al met pandi. Pa fasil pou viv salafi, pa fasil pou vinn salafi. To konn linplikasion as-salafiya? Alor, si Allah Rabbul Alamin finn ekrir dibien pou li, li pou vinn enn imam salafi. Imam salafi, ou dir, beta, as-salafiya se din Allah. As-salafiya se din Allah. Li fasil pou idantifie li. Li fasil pou konpran li. Li fasil met li an pratik. Zenes la pou dir, e vreman, gagn sa kestion la, ki bizin fer pou vinn salafi? Ki bizin fer pou vinn salafi? Bann la inn fer li krwar pou vinn salafi la, bizin al fer ghusl dan set lamer. Lerla li pou kapav vinn salafi, me vremem li pe gagn traka. Kouma pou vinn salafi? Kouma bizin vinn salafi? Nou dir, ebe, salafi, mo explik twa sertin bann prinsip. Si to aksepte, to fini, to aksepte o fon de to leker, to proklame, to vinn salafi. Samem tou, samem, pa bizin pas dan enn board pou met mo nom, pou inskrir, e mo rant salafi, si pa gete. Non, non, pa neseser sa la. Mo ena pou sanz mo nom? Non, to pena pou sanz to nom. Mo kapav vinn salafi aster la, be wi, aster la, to vinn salafi. Ki bizin fer? Sinp, mo explik twa, si to aksepte, to vinn salafi. Salafi, sinp. Bann la, zot pe fer enn kanpagn, enn kanpagn feros kont as-salafiya, par lord Allah, li zwe kont zot. Parski kan get sa bann fas la, enn dimoun ki pe rod swiv sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e, pa li sa. Enn fas koumsa, sa pe reprezant sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, non, pa li sa. Kan li get as-salafiya, li trouv, e bann la, zot kone zot, zot lwin de sunna. Apre ki zot pou fer? Olie zot ferm zot labous sal la, ki zot dir? Pa get zot labarb! Pa get zot labarb! A, mo labarb agas twa? Koz mo legarman, ki to ale mem? Parski to pena kouraz pou gard enn labarb lor to figir kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Apre to pe vinn kritik bann ki pe invit ver sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, twa ki korek la la. Alor, ena boukou kanpagn, li normal, li pa kouma dir nou bizin al asize plore, get sa bann la pe koze, bann zot tou inn fer khoutba kont nou, sipa ki ete. Non, alhamdulillah, li normal. Li normal, e li kouma dir enn divan inn soufle, apre tou retourn normal. Li pa kouma dir kiksoz inn ranverse anba la, okontrer, finn ena, pou ena, e li pou touzour kouma. Sertin pe poz kestion, be ki ete salafi la? Ki ve dir sa? Ki, kan zot pe kone, li bon, li korek la. Zot interese pou vinn salafi. Bann seytan dir, non, pa rant salafi. Pa rant salafi, pa fasil pou viv salafi. To konn linplikasion salafiya, to kone? Ena bann waswasa shaytan. Si Allah Rabbul Alamin finn gid enn dimoun, li pou gagn enn explikasion, li pou trouv ki sa li sinp. Alor, ki nou explikasion zordi? Kouma pou vinn salafi? Se ki bann kiksoz ki ou bizin aksepte pou vinn salafi? Sa tou. Ki bann kiksoz? Kan dimoun inn vinn pou aksepte Lislam, dir, be, aksepte la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. To aksepte, wi. To konpran, wi. Dir, prononse, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. To aksepte, wi. Vinn mizilman. Koumsa mem, ki ete salafiya, so bann, sertin so bann linplikasion, si nou aksepte sa, alhamdulillah, vedir, selwi ki pe ekout mwa, li pou al trouve dan ki, kouma dir, dan ki tinel li pou al amenn nou la. Pa bann tinel anba later, kouma dir, pou okazionn kafir kraz tinel li pou touy, kouma apele, sivil. Non, nou pa fer bann kalite tinel la, nou. Nou pa fer bann tinel pou ki, kouma dir, nou okazionn kafir vinn kraz, vinn touy bann sivil. Zot pou dir, be nou pena swa. Nou pena swa. To dan tinel, ena sivil, be nou pena swa, nou bizin touy sivil. Sa se enn lopinion, pa bizin ankoler. Selwi ki li ena enn lot lopinion, li fode pa li ankoler, ki korek, gagn drwa aranz tinel anba lakaz sivil, kan pou vinn touye, sivil mor, madam mor, zanfan mor, pa enn problem. Sa enn fason, enn explikasion. Nou, nou kont sa explikasion la. Alor, nou pa pou amenn ou dan okenn tinel, pa bizin per, kot pe amenn nou, kot pou fer nou rantre, ki lakord pou vinn dan nou likou, nou lipie pou, kouma dir, ansene, nou lame lipie pou, non. Nou get enn kout, si ou trouv korek, korek, nou tou, alhamdulillah, nou tou deza salafi la, me nou ranforse nou lor salafiya, e bann frer ki pe ekoute, inshallah, zot osi zot pou vinn salafi. Nimero 1, as-salafiya se dir ki Lislam se din Allah, inn prepare par Allah, personn pa gagn drwa met so bout ladan. Nou dakor? Lislam se din Allah, inn prepare par Allah. Personn pa gagn drwa met so bout ladan. Li mwa, imam, oubien lot, oubien lot, personn pa gagn drwa met so bout ladan. Sa se as-salafiya, dan Lislam. Nimero 2, as-salafiya se li repoz lor Al-Kitab wa Sunna. Ninport ki kiksoz ki nou pe fer, li bizin trouv so sours dan Koran, Hadith. Koran, Hadith. Koran, Hadith. Parol Allah, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa sorti andeor sa. Pa vinn rakont mwa rev, pa vinn rakont mwa zistwar, pa vinn rakont mwa lexperyans, pa vinn rakont mwa. Mwa, mo salafi, Koran, Hadith. Koran, Hadith. Pa vinn koz plis ki sa avek mwa. Mo Lislam, li bizin so sours, li bizin Koran, Hadith. Korek? Nimero 3. As-salafiya, se nou napa bizin les, nou bizin les nou din pir, ki li pa melanze, oubien li pa et fonde lor bann resi ki pa otantik. Lislam, as-salafiya, se lotantisite. Ninport ki kiksoz, li otantik sa. Ziska ena fer boufon avek bann salafi. Tou kiksoz, zot rod lotantisite. Wi, tou kiksoz, nou rod lotantisite. Otantik sa. Hadith la otantik, resi la otantik. Kifer? Parski Allah Rabbul Alamin, linn dekret li koumsa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Selwi ki koz manti lor mwa, intansionelman, ki li pran so plas dan lanfer. Vedir, finn ena bann dimoun ki'nn koz manti intansionelman lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Finn ena dimoun finn fer sertenn bann erer. Alor, si nou pou baz nou din Koran, Hadith, nou pa pran kont lotantisite Hadith, nou pou arive fond nou Lislam lor sertenn resi ki fabrike, ki pa otantik, finalman nou pou tom dan legarman. Alor, as-salafiya se ki ete lotantisite de bann prev. Nimero 4, as-salafiya se personn pa gagn drwa interpret Koran, Hadith dan so fason. To napa gagn drwa vinn explik mwa Koran, twa. To pa gagn drwa vinn explik mwa Hadith, twa. Personn. Nou pran interpretasion Koran, Hadith avek bann premie mizilman, samem seki nou apel bann salaf. Kouma bann salaf, kouma bann premie mizilman finn interpret Koran? Kouma bann salaf finn interpret Hadith? Ki zot inn dir lor sa ayat? "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Selwi ki pa pe fer zizman bazan lor Koran, lor seki Allah finn fer desann, lor Koran, li enn kafir, lerwa kafir. Bazan lor sa ayat Koran la. Sertin dir, bizin prev ankor pou dir ki lerwa kafir, li napa pe fer zizman bazan lor revelasion. Li dir, ok, ayat la kan inn desann? Inn desann lor twa? Kot inn desann? Inn desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba inn explike? Wi, zot inn explike. Zot inn explik kouma to pe explike? Non, li pa koumsa. Li pa koumsa. Alor, nou, nou dir, Koran se parol Allah. Se pa mwa. Ki mo ete, mwa, pou permet mwa vinn interpret Koran? Se pa ninport kisannla. Nou pa gagn drwa vinn interpret Koran. Nou ena, kouma Imam Shafi'i rahimahullah li dir, nou aksepte, dan sa signifikasion la, nou aksepte parol Allah dapre so mourad, vedir nou aksepte parol Allah avek signifikasion ki Allah, li, li pe pronons sa parol la. Fer koumadir mo dir, vinn la. Ou konpran de mo, kan mo pe dir vinn la, al laba. Me li pa sa, pa seki to'nn konpran. Demann mwa ki vedir vinn la, vinn la, vinn la. Se pa twa laba, mo dir, mo'nn exekit lord, vinn la. Donk, as-salafiyya, se personn pa gagn drwa interpret Koran, interpret hadith dan so fason. Nou bizin retourn ver bann salaf, ver bann sahaba, ver bann premie zenerasion. As-salafiyya, nimero 5, se alatet nou gagn bann savan. Nou pa gagn bann ki kriye lor minbar. Nou pa gagn bann ki, bann zenes ki, koumadir, pe lev pavion lor lari. As-salafiyya, alatet nou gagn bann savan. Ki ete bann savan? Bann om mir dan lakonesans e lavi. Bann om mir dan lakonesans e lavi. E sa bann frer, nou tou aksepte li dan tou domenn. Kouma nou abitie dir, si enn dimoun rant dan avion, avion pre pou dekole, bann la dir pilot la, li'nn aprann pilot avion, li'nn get lor YouTube. Bann la dir, "Eh, personn, non, pe desann mwa. Mo pe desann, ki fer?" Non, be, li pa'nn aprann. Li'nn aprann lor YouTube. Non, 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 mo pa aksepte. To pa aksepte, to ena rezon, bizin pa aksepte. Me din pa kone kisannla. Fer enn khoutba pe eksit lamas. Ou gagn enn dimoun pe share. Kisannla, to konn li? Non, pa konn li. Ala mo dir twa, lepok ISIS, li ti enn ISIS. Lepok ISIS, li ti enn ISIS. Zordi, bann la pe propaz so video lor Hamas, enn ex-ISIS, ki ni li enn savan, ni li enn etidian, li zis koze. Koumsa ki pou aksepte din? E ki pli komik ladan, se li pe vinn propaz sa khoutba la, enn khoutba ki nou ete la, nou, septam 2025, enn khoutba ki'nn fer desam 2023. 2023, ti kapav dir wi, wi, me to ankor pe dir wi, wi la, twa? To ankor pe trouv seki to ti pe panse la, samem inn arive oubien to'nn dekonserte? E to ankor pe vinn propaz mem kiksoz? Alor, as-salafiyya, ler pou tann Sheikh Fawzan, ou pou tann bann Sheikh, Sheikh Al-Albani, Sheikh Uthaymin, kifer? Parski as-salafiyya dir, se pa sak dimoun vini explike. Dayer, nou deza lor prinsip, bann salaf, aster kan nou ena bann fatwa, bann explikasion inportan, alatet bizin ena bann savan, pa kapav ena bann jahil. Kan ISIS ti alatet, zot ti fer bann explikasion. Zot ti fer bann lapel. Parmi bann lapel, zot dir, "O bann savan, kot zot vini? O bann savan, kot zot vini?" E kot twa pena savan, alor? Kot twa pena savan. Donk, as-salafiyya se nou touzour par deryer bann savan. Nimero 6, as-salafiyya se mem anver bann savan ki lor ladrwatir, nou napa fanatik, nou touzour pre pou rezet erer ninport kisannla. As-salafiyya, ou vini ou dir, "Be Sheikh Albani dir sa enn erer." Kan vremem nou pe gete Koran, Hadith, parol bann salaf, parol bann oulama, bann lezot oulama, vremem nou trouv enn erer. Korek. Enn erer, Sheikh Albani fer enn erer. Korek. Nou disosie nou de sa. Nou rezet sa. Enn lot vini dir, "Ayla, to Sheikh Uthaymin la fer enn erer." Kan gete Koran, Hadith, salaf, parol bann lezot oulama, dan lepase, kontanporin, vremem nou trouv erer, korek, rezete. Sheikh Uthaymin fer enn erer. Pou nou normal la. Pou nou, dan salafiyya, pena. Kan koumadir ena amenn enn parol Albani, anou, kan inn fini mor la, nou, non. Parol Albani, se parol enn savan. Tou savan fer erer. As-salafiyya dir, tou savan fer erer, nou pa pandan avek erer enn savan. Nou pa fanatik anver enn savan, wi, nou, tou seki Sheikh Albani, tou seki Sheikh Rabia. Bann manter, zot dir Salafi, swiv Sheikh Rabia, swiv Sheikh Rabia. Ki ena pou swiv avek Sheikh Rabia? Pena nanye pou swiv avek li. Pena nanye pou swiv avek Sheikh Rabia. Li pa'nn vinn ek okenn explikasion. Alor, as-Salafiyya, se nou swiv bann savan, kot ena erer, nou rezete. Kot ena erer, nou rezete. Nou pa bann dimoun ki, kouma dir, nou vener bann savan, oubien nou fanatik anver bann savan. Nimero 7, as-Salafiyya, se rekonet ki nou pa rekonet personn kom lider exsepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena sipa Salafiyya, Sheikh Albani sa. As-Salafiyya, sipa Sheikh Rabia. Non, pa inposib. Sipa As-Salafiyya, Muhammad ibn Abdul Wahhab. As-Salafiyya, Ibn Taymiyyah. Non. Se zis bann savan ki sakenn dan so lepok, li'nn sarye As-Salafiyya. Li pa ki'nn invant As-Salafiyya. As-Salafiyya pa'nn invante. Li pena enn fondater. Li pena enn, kouma dir, enn liv protokol, kot, kouma dir, selwi ki dakor ar sa, li ar nou, selwi ki pa dakor ar sa, li andeor nou, selwi ki ar nou, li ar nou, selwi, non, li pa koumsa. As-Salafiyya se din Allah. Selwi ki li aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom so lider, li enn dimoun ki konpran. Selwi ki so lider se dan Lenn, dan Pakistan, oubien sipa kot sa ankor, mem si se dan Makka, dan Madina, mem ninport kot sa, enn lider ot ke Muhammad, se legarman, se pa As-Salafiyya. As-Salafiyya dir, nou lider se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ninport kan nou trouv erer ek ninport kisannla, nou rezet so erer, nou la pou swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nimero 8, As-Salafiyya, se enn din ki li tourn otour nou devwar anver le Kreater. Ki As-Salafiyya? As-Salafiyya se gagn taqwa pou Allah. Viv dan lobeisans to Rab. Viv dan lobeisans to Rab. Respekte, oubien respekte bann lalwa de to Kreater. As-Salafiyya, li tourn otour to devwar anver to Rab. To devwar anver to Rab. Se akoz sa ki bann Salafi, se bann dimoun pli obeisan anver Allah ki ena lor sa later la. Kifer? Parski As-Salafiyya, se pa lerwa ki pe fer, li pe sante, li pe danse. Prins ki pe fer, kot li'nn vwayaze, kot li pa'nn vwayaze. Oubien tel ki pe fer, e bay. Sa din sa, sa din sa, ansegn mwa mo devwar anver mo Rab. Mo ena boukou mankman dan mwa, dan mo devwar anver mo Rab, sa mo din. To pe vinn dir mwa lerwa, to pe vinn dir mwa prins, sa li konsern mwa sa? As-Salafiyya, ou pou trouv so khoutba, nou devwar anver nou Rab, nou devwar anver nou Rab, nou devwar anver nou Rab. Li tourn otour sa. Sa se lesansiel. Sa se kiksoz ki pli inportan. E nou pou ena bann kiksoz ki segonder, me pa bann kiksoz ki pa konsern nou. Nimero 8, As-Salafiyya se konsider tou dimoun lor sa later la, san eksepsion, kom imin. Fer erer, tom dan legarman. Posibilite fer erer, li la. Posibilite tom dan legarman, li la. Enn kestion, Tariq Ramadan fer erer? Tariq Ramadan fer erer? Me to pa'nn konpran Lislam si to pe poz sa kestion la. E enn parmi bann rezon ki fer ziska zordi, ena sertenn masjid inn ferm laport pou Al-Huda wan Nour, se parski Al-Huda wan Nour dir Tariq Ramadan dan legarman. Bann la dir, to kapav krwar, to kapav pans Tariq Ramadan dan legarman, kouma to kapav permet twa pans sa? Li ti met Sarkozy dan so plas. Akoz ki ti ena enn deba ar Sarkozy, sipa li'nn gagn, perdi, mo pa kone mwa. Alor, pa gagn drwa dir Tariq Ramadan dan erer. Sa pa Lislam. As-Salafiyya dir, ninport kisannla li ete, li, antan ki enn imin, li fer pese. Li pa fer erer. Li fer pese. E koumsa, li arive tom dan legarman. Nou pa pe dir volonterman, involonterman, nou pa pe koz la. Antan ki imin, li arive fer erer, li arive fer pese, li arive tom dan legarman, pa vinn dir, "Bay intel, ki ete bay intel la? Ki ete bay intel?" Ena dimoun azordi zour pe vinn prezant sertin nom, kouma dir, sin dan Lislam. Dan Lislam, ti ena bann sin ki, kouma dir, nou santi zot nom, oubien nou met zot nom dan iftar, apre met sa lor nou thawab, pena sa. Sa bann kalite exazerasion la, pa as-Salafia sa. As-Salafia, tou dimoun fer erer. Tou dimoun fer pese. Mwa, antan ki Salafi, mo fer erer? Mwa, antan ki Salafi, mo kapav tom dan legarman? Me sa ki mo pe dir la. Tou imin, tou imin fer erer, tou imin fer pese. Oh, sel Salafi la sa, se sa dir mwa. Be bann la ti dir mwa Salafi pa fer erer. Bann la ti dir mwa, be Salafi pe rant dan Jannat. Bann la ti dir mwa Salafi, Jannat rezerve pou zot. E tou sa zot koz manti ar twa, mo garson. Tou sa zot koz manti ar twa. As-Salafia se nou krwar ki As-Salafia se din Allah. Me antan ki Salafi, mo enn imin, mo fer erer, mo fer pese, mo arive tom dan sertin legarman. Nou fer tawba, nou lite, nou demann Allah Taala enn zoli lamor. Nou demann Allah enn zoli lamor. Nimero 10, As-Salafia se nou aksepte Lislam o konple, non pli ki nou vire tourne lor enn sel size. Nou ena Hizb ut-Tahrir. Vir depi ki li ne ziska ki li pe rant dan so kabar. Li ankor pe dir, problem sa ummat la, nou'nn perdi khilafa, retourn nou khilafa, tou problem pou rezoud, retourn nou khilafa, problem pou rezoud. Li ale mem ar sa. Dimoun pa konn fer namaz. Dimoun pa konn debout dan saf. Li mem li, li pa kone kan, dan tel sitiasion, ki bizin fer, ki pa bizin fer. Enn kestion enn fwa mo ti gagne, enn ki azordi, li enn anti. Enn fwa, li ti poz mwa enn kestion, li pa ti ankor vinn otan anti. Li dir mwa, be, dan vwayaz, Maghrib, kan mo fer qasr, kouma mo bizin fer li? Konbien rakat mo bizin fer kan mo fer qasr Maghrib? Mo dir, Maghrib, kan fer qasr, li pa diminie, li res trwa, li res trwa mem. Apre, zordi, vinn enn opozan Al-Huda, al aprann, mo garson. Alor, vire tourne, se pa sorti fer tablig. Vire tourne, nou bizin fer tablig. Vire tourne, nou bizin khilafa. Vire tourne, jihad. Vire tourne. E, Lislam enn din konple sa. Koz li o konple, as-Salafia, nou koz Lislam dan so globalite. Nou ena aqida, nou ena ibadat, nou ena akhlaq, nou ena halal, haram, nou ena, nou ena, nou ena, kantite ki nou ena, nou pou trouv ki nou pa pe kapav rann lapel. Vire tourne enn sel zafer, vire tourne enn sel zafer. Sa se as-Salafia. Si ou trouv ki vire tourne enn sel zafer, be kone ena enn problem. Si ou trouv non, be tou, tret tou size kot nou. Tret tou size, vedir dapre nou kapasite, dapre nou mwayin, dapre nou preparasion, dapre nou konesans. Enn dimoun li kapav konn tou, li kapav prepar tou, sa li normal. Me Lislam, as-Salafia, se Lislam o konple, non pli ki nou vire tourne otour enn size. As-Salafia nimero 11, se met lanfaz lor tawhid, parski se sa mem labaz. As-Salafia, vire tourne, li met lanfaz. Pa dir nou tourn lor tawhid, non. Nou koz tou. Me vire tourne, nou fer enn rapel lor tawhid. Nou explik tawhid. Nou fer dimoun rapel tawhid. Isi, mo ti vini dernie fwa, mo ti koz lor Dalailul Khairat. Ou rapel? Tawhid dan Moris, ki enn lepok ti pe pran laparol, ti pe fer kozri tawhid. Zordi li pe prezant liv Dalailul Khairat. Li'nn tradwir sa liv la, li pe prezant sa liv la kom enn gran travay. Ena shirk ladan. Ena shirk ladan. Me ki tawhid? Alor, as-Salafia, li met lanfaz tawhid, nou aqida, bann frer. Kifer? Kifer? Nou fini dir, kifer? Sa enn baz. Sa enn pli inportan. To pe rod khilafa. Khilafa se enn fri lor, kouma dir, dan ler, lao. Pie pa ankor pouse. Pie pa ankor pouse. To trouv pie Lislam pouse lor shirk, twa? To trouv pie Lislam pouse lor bid'a? To pe rod pie, to pe rod fri lao, rod pie kouma pou plante, kouma pou grandi. Lislam li ankor la, enn lexanp ki nou pe done. Lislam li la, pie la, li la, grandi pie la. Grandi pie la, lor tawhid, lor sunna, khilafa vinn otomatik. Khilafa, li vinn otomatik. Leprofet pa ti dir, "Eh, nou met khilafa dibout la, hein. Nou met khilafa dibout la, hein." Non, pa ti ena. Pa ena, pa ena langaz la. Se tawhid. Koran, fer salat, donn zakat. Konbien dimoun vinn kot Leprofet, "Ya Rasulallah, mo anvi rant dan jannat, ki mo fer?" Leprofet dir, "Tawhid, salat, zakat, hajj." Sa Lislam. Lislam, li repoz lor sink pilie. Jibril dir, "Ya Rasulallah, inform mwa ki ete Lislam. Inform mwa ki ete Lislam." Leprofet dir, "Lislam, la ilaha illallah, salat, zakat, sawm, hajj." Sa Lislam. Vedir, Lislam, li met lanfaz lor tawhid. As-Salafiyya, li met lanfaz lor tawhid. Selwi ki olie met lanfaz lor tawhid, pa zis li pa pe met lanfaz lor tawhid, li pe met lanfaz lor enn lot size. Li, olie met lanfaz lor tawhid, li met lanfaz lor, get enn lot konser. Get enn lot konser. Get enn lot konser. Get enn bout kouma madam pe danse. Sa so dawa sa. Sa so dawa sa. Sa se Lislam, sa se dawa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa se dawa bann salaf, sa se dawa bann oulama. Non, as-Salafiyya, li invit ver tawhid, par met lanfaz lor tawhid plis. Nimero 12, as-Salafiyya se aprann e met an pratik. Aprann e met an pratik. Aprann e met an pratik. Kan ou trouv ou dan enn group, kan ou get pena, vedir sanzman dan nou lavi, nou res koumsa mem. Pena ni kote mahram, ni kote, kouma dir, halal, haram, pa ni ena ameliorasion. Me kisa Lislam la? Me kan ou trouv nou pe aprann, non, be, mo pa ti kone pa gagn drwa donn kouzin dou. To'nn kone, ale met an pratik. Mo pa ti kone pa gagn drwa donn kalou dou. Boukou dimoun pa ti kone, hein. Pa gagn drwa donn tiati dou. Vremem, mo pa gagn drwa donn mo tiati dou. Li ti sanz mo kous kan mo ti tipti. Wi, to pa gagn drwa donn li dou. Vremem, wi, vremem. Aprann, met an pratik. Aprann, met an pratik. Sa se as-Salafiyya. Me si to pe trouv twa, hein, kan prosenn kout nou vinn lamars la, pou ena pe bann 35, mo kapav zet koude, anmemtan mo pe trap pavion lot kote. Kan pou ena enn prosenn lamars, mo kapav, kouma dir, fer inpe, to dir mwa, mo fini, inpe boner, mo fini fer enn bon, kouma dir, mo seve, enn zoli bataz, mo vini. Sa Salafiyya sa. Sa din Allah sa. Lislam, li lwin de bann kiksoz initil. Mars lor lari initil. Kriye, irle kouma bourik, li initil. Pena dan Lislam sa. Lislam, li dir fer kiksoz itil. Aprann, met an pratik. Aprann, met an pratik. Nou'nn fini aprann? Nou'nn fini aprann? Bizin kontign aprann. Nou'nn fini met an pratik? Nou ena ankor met an pratik. Vedir Salafiyya, nou pou trouv ki nou ankor ena pou aprann, nou ankor ena pou met an pratik. Nimero 12, Salafiyya se donn valer a sak lansegnman Rasoulillah. Pa vinn dir sa banal, sa pa koz sa la. To pe vinn koz sipa miswak, to pe vinn koz dres saf, to pe vinn koz raf'ul yadayn, laba Zwif pe touy mizilman. Mem ki bann la pe fer, nou bizin kontign viv, pa akoz sa mo aret manze, bwar. E alor, mo bizin aret ansegn din mwa? Mo zanfan pa bizin kone ki sunna, ki kiksoz ki sunna, ki kiksoz ki bida? Zwif pe touy dimoun laba, to ankor pe dir Yawmun Nabi bida, be normal mo bizin dir bida. Normal mo bizin dir bida. Alor, Lislam se donn sak enn ansegnman Rasoulillah so valer. Enn sunna sa, bann frer, met an pratik. Enn sunna sa, bann frer, met an pratik. Nimero 14, as-Salafiyya, se pran kont bann lord osi bien ke bann interdiksion. Dan nou din, as-Salafiyya, enn Salafi, li pa kouma dir, mo fer mo namaz, sak lane mo al fer omra. Fini, to Lislam fini, be la intere la kan to pou arete, ah. Ah, to kone enn la, be gete. Samem Lislam, ah. Samem as-Salafiyya. Ena lord, ena linterdiksion. Kan to madam pou aret met jilbab fler lor lari? Kan? Me non, be to kone, be ki to kone, samem? Dan Lislam, ena bann lord, nou bizin exekite, ena bann haram, nou bizin evite. Alor, si kouma dir nou, nou Lislam, se enn Lislam, Enn sertenn lord nou swazir, kouma dir, nou korek, pa koz bann haram ar nou. Haram la gagn dimal. Haram la gagn dimal, be kone ki nou pa pe oule pratik as-salafia. As-salafia, nou dir, nou pa pou parfe, nou pou ena mankman. Me selman, nou bizin kone ki sa se as-salafia. Nou exekit bann lord, nou evit bann interdiksion. Nimero 15, as-salafia se nou konsider sak mizilman kom nou frer, mem dan ki pese li ete, mem dan ki legarman li ete. Kan dernie fwa Lamerik inn kit Afghanistan, inn ale, alor finn ena boukou bann dimoun inn koumans kriye, Taliban inn gagne. Mo pa kone kouma inn gagne, mo pa konpran mwa. Mo kone Lamerik inn ale, Taliban inn pran. Ok. Sertin finn koumans, kouma dir, dir la, Taliban pou anvayir partou la. Lerla mo ti ekrir enn lartik, enn tipe, mo ti servi leterm, nou bann frer Taliban. Nou bann frer Taliban. Ena dimoun koumans fer boufon, ah, Taliban vinn to frer aster. Be, li pa mizilman. Ena enn zour ki mo'nn dir, selwi ki nou pa dakor ar li, li pa mizilman. Alor, zot kontan prezant lesoz dan lezot fason. As-salafia, enn dimoun, enn droge, nou frer sa. Enn mizilman, ena la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dan so leker, nou frer sa. Enn dimoun li selebre Yawmun Nabi, nou frer sa. Enn dimoun li dan lot bid'a, nou frer sa. Tou nou frer. Nou pa dir, sannla pa nou frer, lot la pa nou frer. E nimero, kouma nou mont la, hein? 16. Nimero 16, as-salafia se gagn pitie lor nou bann frer mizilman, e alor fer zefor pou retir nou bann frer depi pese e legarman. Se akoz sa ki dimoun pa kontan bann salafi. Parski bann salafi ena pitie pou lezot. Lezot ipokrit anver ou. Zot pa oule dir ou ki sa sime ki ou'nn pran la, li kapav amenn ou dan lanfer. Bann lezot, zot oule gagn rol, zot pena kouraz pou dir ou, sa se shirk, sa se bid'a. Salafi kontan ou, ou pou zour li, ou pou maltret li, ou pou fer boufon ar li. Li pou dir, to pe fer bid'a, to dan legarman, to pe fer shirk. Avek lespwar, Allah retir twa ladan. Avek lespwar, Allah tir twa ladan. Donk, as-salafia, bann salafi se bann ki zot pa pou aret koze, zot pou res koze, zot pou res dir, sa se shirk, sa se bid'a, sa se legarman. Nou pe dir, an gro, individielman, parmi bann salafi kapav ena bann mankman, enn dimoun li kapav, parfwa, li devie oubien li dekouraze, sa li posib. Nimero 17, as-salafia, se averti nou bann frer kont legarman e averti nou bann frer kont bann egare. Ena sertin zot dir, zot dir, non, pa bizin averti, zis ordonn lebien, twa korek sa, fer to travay twa. Invit fer to lislam, ki to bizin pe dir erer, erer. Ena sertin, li pa dakor pou averti kont lemal. Ena dir, ok, to anvi averti kont lemal, averti kont lemal. Me pa bizin dir entel, entel, pa bizin averti kont bann egare. Anverite, seki li pe dir la, limem li pa dakor avek sa. Kifer? Parski si nou dir, fer atansion voler, dan landrwa, mo kone ena enn voler, fer atansion, mo vir ledo mo ale, li pou gard deryer mwa. Me to pa'nn dir kisannla voler la? To pa'nn dir, ah, kan il s'agit to larzan kapav perdi, la to pe demann mwa, dir mwa kisannla voler la. Kan il s'agit to iman perdi, to dir mwa to kone, zis dir mwa vol la, pa dir mwa voler iman la. Zis averti mwa kont lakt de vol la, napa bizin averti mwa kont voler la. Li enn kiksoz ki manti. As-Salafia, li dir ou, Tariq Ramadan dan legarman. Li dir ou, Harun Yahya dan legarman. Li pe invit ver shirk, pe invit ver koufr. Kifer? Parski nou dir ou, ou din an danze. Nou pa'nn gagn lager avek Tariq Ramadan. Nou pa'nn gagn lager avek, kouma apele, Haroun Yahya, li pa konkin nou enn sou, nou pa dwa li enn sou, li pa dwa nou enn sou, me nou dir li enn egare. Kifer? Parski nou kontan ou. Parski nou konpran din Allah, se defann din Allah. Si bann dimoun pa konn bann egare, zot pou al lir liv bann egare, zot pou tom dan legarman. Zot pou tom dan legarman. Akoz sa ki bann oulama dir, dan liv Maudoudi, ena legarman. Dan liv Sayyid Qutb, ena legarman. Kifer? Sayyid Qutb inn mor li, Allah donn li jannat. Maudoudi inn mor li, Allah donn li jannat. Me ena enn problem, so lansegnman, so liv. Nou bizin kone sete enn egare, pou ki, kouma dir, nou averti bann dimoun kont legarman, nou averti bann dimoun kont legare. Nimero 18, as-salafiyya, se pratik nou din avek lamoderasion, san egzazerasion. Dan as-salafiyya, pena si, kouma dir, enn lazourne res dan masjid, oubien egzazere dan sertenn bann lalwa. Non, Lislam, as-salafiyya se Lislam. Lislam inn prepare par Allah enn din lor lamoderasion. Nimero 18, nimero 19, as-salafiyya se enn din ki nou pratik li dan enn fason ki si zournalis vinn kestionn nou, nou pou donn li mem version. Si lapolis vinn poz nou kestion, nou pou donn li mem version. As-salafiyya, se enn din ki nou pa per nanye. Nou pa pe trouv nou enn danze pou kikenn. Nou pa enn danze pou lepep. Nou pa enn danze pou nou pei. Nou pena okenn, kouma dir, hidden agenda ki nou anvi met enn bom par isi. Nou anvi fer koudeta. Non, non, non. Nou pe anvi fer ador Allah, viv dan lobeisans Allah. Later, li pou Allah, le Kreater finn kre nou, nou tou nou bizin viv dan lobeisans le Kreater. Sa se nou mesaz. Nou pa pe, kouma dir, ofans personn. Si to krwar to ena enn Bondie, to bizin viv kouma Bondie la inn ansegn twa. Samem tou Lislam. Samem tou. Alor, ena sertenn zot relizion, zot din, se enn langaz ant zot, enn langaz kan pe kestionn zot. Ki to ti al fer dan Lasiri? Non, pa ti al Lasiri, mwa. Kot to ti ale? Mo ti al dan Tirki. Me ki to ti al fer laba? Mo ti al rod dimoun ki'nn fini antere. To al rod dimoun ki'nn fini antere, twa, dan Lasiri, kan li pa ti dan Lasiri. Alor, se bann manter. As-salafiyya, se din ki nou pena nanye pou kasiet. Bann oulama dir, as-salafiyya pena nanye pou kasiet. Pena, se pa, enn, to'nn rant dan mo jamaat, enn, lot, lot. Non, pena tousala. As-salafiyya, li okler. As-salafiyya, li okler, pena nanye pou kasiet. Nimero 20. As-salafiyya, se pran prekosion kont takfir e kit sa size la pou bann savan. Bann frer, dan kolez islamik dan nou pei, ena zanfan pe dir entel kafir, entel kafir, ena pe dir tou kafir. Ena pe dir tou kafir. Ki kalite formasion sa? Kisannla pe donn zot sa kalite formasion la? E li ankor pe gagn traka sabir li. Al gagn traka, zanfan pe vinn takfiri. Sa traka la, li pa pe gagn li. Ki dimoun, sa size takfir, vedir sannla kafir, lot la kafir, sannla kafir, lot la kafir, pa pou nou sa, sa pou bann savan. Imazinn ou, dan enn pei kouma Moris, kot pena savan, zanfan lamwatie, trwa kar, pa ankor vinn trwa kar, pe dir sannla kafir, lot la kafir, sannla kafir, lot la kafir, tou kafir dan sa klas la. Enn zanfan dan klas, inn ternie, atchoum, alhamdulillah, inn dir yarhamkallah. Be to ti gagn drwa dir, non, non, pa ti gagn drwa. To konsiaman kafir, me ki yarhamkallah to dir mwa? Inn al realize, wi, mo pa ti gagn drwa dir twa yarhamkallah. Sa kalite Lislam la ena zordi dan nou kolez. Alor, kone ki ena enn danze deor. Ena enn danze deor. As-salafiyya se, ou pa pou tann sa term, entel kafir, lerwa kafir, prins kafir, larme kafir, pena sa. Pena sa. Takfir, konsider kafir, non. Sa bann savan. Si bann savan dir Kadhafi kafir, nou pou repete. Kadhafi kafir. Si bann savan dir entel kafir, nou pou repet li. Nou pa pou vinn donn nou, nou par nou vinn donn verdik, sannla kafir, lot la kafir. Sa enn size ki amenn vers disan parmi mizilman, li amenn dezord, li amenn fitna. Li enn size ki rezerve pou bann savan, bann as-salafiya, lwin de takfir. Nou dir, nou pa dir ki pena takfir dan Lislam, nou dir se enn size ki rezerve a bann savan. Nimero 21, avan dernie, as-salafiya se, nou dir, le size jihad, bizin koz li avek konesans, pa avek lemosion. Kouma mo fek dir, oubien mo ekrir enn lartik, mo pa pe rapel, si nou ti ena pou fer viktwar lor bann Zwif, bazan lor nou degou pou Zwif, nou touy zot, nou fini bann la. Si kantite degou ki mizilman ena lor later, e nou ena tou drwa pou ena sa degou la, si kantite degou ki nou ena pou bann Zwif, si degou fer gagn jihad, nou fini gagn jihad. Me eski degou pou Zwif fer gagn jihad? Non, non. Degout li twa, deteste li. Me pa sa ki fer gagn jihad. Alor, koz avek lemosion. Nou pou fini bann la la. La chute de Israël. Nou ti deza fer enn program bien avan. Ena enn egare, Imran Hussain. Imran Hussain, li fer kalkil li, kan Kiyamat, kan Mahdi, kan la chute de Israël, dapre so kalkil. Pa Israël ti deza, ti sipoze fini termine la. Pa Israël ti sipoze fini tonbe, ki ti bizin fini? Ou ti sipoze fini dan Jannat oubien dan lanfer la. Dapre kalkil, e li ankor pe koze. Li vinn Moris. Ena dimoun gradie depi liniversite Larabi al zwenn li. Apre kan zot pou dir Al-Huda pe koze, sa bann la zis kritike. Me normal nou pou kritike. Imran Hussain vinn Moris, akeyir par gradie Makka, Madina, Kuwait, enn malprop koumsa, pena term pli bon pou servi pou li. Alor, kone ki, kan nou gagn le size jihad, enn size ki kan mont lor mimbar, kouma dir, ena dimoun, zot gagn sa laflam, mo pa kone mwa, seki bizin pou pous misil la, la, kouma apel la? Hein? Mo pa kone, hein? Enn term, enn term, mo pa kone, bizin enn zafer pou pous sa. Alor, kan zot mont lor mimbar, zot gagn sa dios pou dir, nou pe vini la, nou pou fini zot la, nou pe gagne la. Salafi dir non. Salafi dir, jihad koz ek konesans, konesans din, konesans realite. Eski, dapre konesans din, nou pe gagne la? Eski dan larealite nou pe gagne la? To ankor pe dir nou pe gagne la? Dezan bann la pe masakre nou. To ankor pe dir nou pe gagne la? Kouma li koni? Sa enn dimoun, li rekonet li ena maladi dan li. Kapav tret so maladi oubien non? Kapav trete. Sa enn dimoun, li pa pe dakor mem li malad. Kouma pou tret sa? Pa pou kapav tret sa. Alor bann frer, Salafi dir, sa ommat la, li enn ommat malad. Nou dan enn leta de febles, rod nou maladi, geri nou. Pa koz jihad, kouma dir, nou pare pou li. Enn sinp kestion, bann frer. Eski Hamas, li ti krwar li pa'nn pare? Oubien kan li pe koumanse la, la, li pe, oubien nou pa dir, li pe replike la, li pe replik kouma dir, bann la pou vinn pas bouldozer lor mwa. Pou li, ki li ti panse? Li pare. Nou manz ar zot, nou ena Liran lot kote, nou ena tinel isi, nou ena Yasin dan nou lame. Nou pou manz ar bann la. Get ki arive. Kan to krwar inn pare e ki an realite pa'nn pare, to pou donn bann la, kouma dir sa, plezir pou demont twa. Lislam, as-Salafiya dir, jihad, koz ek konesans, pa koz ek lemosion. Koz ek konesans, pa koz ek lemosion. Dernie pwin, parmi, as-Salafiya dir, nou konsey le gouverner, nou res ini sou so lotorite, mem ki pese li pe fer. Enn gouverner, 2025, nou pa pou gagn enn gouverner dan lepok 1800. E sa gouverner dan lepok 1800, li ti pe fer pese. Wi oubien non? Amir, khalifa, Dan lepok 500, ti pe fer pese? Ti pe fer pese oubien non? Amir, dan nou lepok 2025, pou fer pese? Amir 2025, li pou fer pese Khalifa lane 500? Ki pese li pou fer? 2025. 2025. Twa ki pe dir, lerwa pe fer pese 2025, prins pe fer pese 2025, to garson, to tifi, ki pese li pe fer? Li pe fer pese 1800? Ki pese li pe fer? 2025. E ki to pe kriye? Ki to pe kriye? Alor, nou bann Salafi, nou dir, nou konsey le gouverner, nou res ini sou zot lotorite. Nou pa swet lasit de bann pei mizilman. Nou pa swet lasit de bann pei arab. Nou oule ki sak enn pei arab vinn for. Zot ini, zot vinn for ekonomikman, zot vinn for militerman, sa ki nou oule. Nou pa oule mizilman dan Larabi lager ant zot, mizilman dan Yemen lager ant zot, mizilman dan Libi lager ant zot. Nou pe fini nou, nou pe afebli nou. As-Salafi dir, nou konsey le gouverner, nou res ini. Nou, mem ki pese li pe fer, nou napa revolte kont li, nou pa insit ver larevolt, nou res ini sou nou amir, tan ki pena kouf. Tan ki pena kouf. Alor sa se 22 pwin pou rant Salafi. Nou pare pou rantre? Hein? Rantre korek? Parski kan bann frer amenn bann sertin pou konverti kot mwa, alor mo explik zot. E la mo demann zot, korek la? Nou pare? Li dir, wi. Korek? Astalam? Li dir, wi, astalam. Li dir, ok, astalam. Enn fwa, an pasan, enn fwa, ti ena enn dimoun, li ti amenn enn lot pou, kouma dir, li ti amenn enn madam pou marye avek li, li enn kretien. Li amenn enn, li enn kretien konverti. Li amenn enn kretienn pou marye avek li. Dan Lislam, enn mizilman gagn drwa marye avek enn kretienn. Enn mizilman gagn drwa marye avek enn kretienn. Li mem li ti enn konverti. Li amenn enn kretienn, li dir, ena fer nika. Mo dir, ok, nika la, ou permet mwa koz Lislam? Li dir, ah wi. Mo swiv Lislam. Mo dir, ki nou fer? Rant mizilman oubien nika? Li dir, non, rant mizilman. Alhamdulillah, aksepte Lislam. Alhamdulillah, li aksepte Lislam. Apre, nou fer so nika. Alor, zot pe aksepte pou rant Salafi? Hein? Fasil? Difisil? Li sinp, li fasil. As-Salafiya, se vinn enn bon mizilman, sinp tou. Allah Taala, li fer nou tini ferm nou As-Salafiya, e nou fer dwa avek Allah Rabbul Alamin. Tou bann ki pe sers laverite, Allah Subhanahu wa Taala, li gid zot ver laverite, li fer zot aksepte laverite, li fer zot mintenir lor laverite ziska kit sa dunya la. Se sa lexplikasion pou azordi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.